Guys, guys. Pade datang, pade datang. April mana? Ke kamar mandi, Pak. Yang benar ke mana? Ke kamar mandi. April ke kamar mandi terus ke ATM, Pak. Iya gitu, Pak. Ayo dong. Kami beberapa kali juga bekerja sama untuk membuat beberapa desain. Ini anak. Hah? Real dari mana aja? Itu kliennya udah ada, ditungguin banget loh. Iya, iya. Cukup sih, Mbak. Pucet banget, Ci. Sakit ya? Saya ada obat. Cuma ada obat. Nggak, gue nggak apa-apa. Ntar dulu pucet. Iya, iya. Desainnya ini untuk Jenah tempatnya. Oh. Ayah. Ini April, Mbak. Ah, April. April. Astaga. Mbak, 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 Mbak